Heddiw, da ni'n mynd i goginio iddi fi un o'r llysio'n gorau Cymru. Lwdan. Dipyn bach o hiraeth. Dipyn bach o law, dipyn bach o deithio, dipyn bach o faw. Faw gorau lleol. Hyfryd. Berfa, bach o fenyn. Skip o siwgr gwyn. Da. Fat o hifen dwbl. Y chwarter, amal gwyn. Cyfoethog betis. Mae'r golygfeydd yn arallfydol a gwych effeithiau sain. Mae'r bwyd i gyd yn lleol a reseitiau gan fy nain. Iddi fi, iddi fo, afal tartan ydy pwdyn gorau yn y byd. Mae Cymro wrth i fod efo. Bydder am gael digon o'n efo. Hwn ydy'r hoff pwdyn di, Cymro. Pwy sy'n be o blydi ci yma? Betis. Dipyn bach o byddal i helpu dalu rent. Diolch i ti, Cymro. Da ni'n gorfod byw mewn tent. Afal tartan, pent, unrhyw un. Cegin Bryn, nos Fercher ar S4C.